Udah kebelah nih bosku, mesinnya crankcase. Pas dibuka, jeng-jreng, apa itu? Ada harta karunnya. Bagus, nggak kenapa-napa motor nih. Ini bekas patahan tutupnya ini. Oke, segitu aja dulu. Lanjut lagi. Ini lagi proses pembersihan plat Yamaha Vino karbu. Ini bloknya kotor parah, kerak-keraknya. Bahaya ini ya, ntar dicopotin aja. Rawan loncat ini di RTM top speednya. Ini sehatnya ganti, udah ngebul sega ini kruk as, lahar kruk as, bagian magnet, bagian mana nih, puli stangnya. Udah oblak parah, terus juga bunyi. Ya, apa? Aduh, skip. Udah oblak parah. Jedahnya udah banyak. Bunyi juga. Ganti. Oke. Ini plat lamanya, lahar kruk as. Ini barunya udah kepasang. Stang seri juga baru. Mana yang lamanya udah kemakan, udah haus. Bunyi tek. Nih blok sernya mantap, tinggal dibersihin. Ini juga sempet di senai lagi nih. Ini kita ke bagian crankcase magnet. Ini udah dibersihin, penting dalam bersihin. Bagian lain lagi proses dibersihin. Bagian crankcase puli CVT. Lagi dibersihin biar
enak dilihatnya, biar adem juga mesin. Hawa panasnya biar cepet keluar, nggak tertahan oleh debu kotoran tanah. Ini lahrul diganti, kiri kanan stang sel juga. Cek kondisinya dan pasang. Halus. Oke, mantap. Ini proses sekir klep. Ini klep pin yang belum disekir. X-nya udah. Kelihatan kan perbedaannya. Ini alatnya manual. Itu udah kepasang, kita pasang sejajar. Nah, kalau nggak sejajar sama topnya susah hidup.
tuh mentok beratnya.